Dominic, aquí está tu respuesta. Acepto, en Verano de Escándalo, Dominic Mysterio, el grande americano, contra los perros del mal. Pero recuerda y tenlo bien presente, que no se te olvide. Dios perdona. La respuesta fue de los perros, pero mencionaron el nombre del megacampeón. Y aquí está el sucio Dominic Mysterio. Ahora no sé, siendo mejor que venga solo. Le están abriendo las cuerdas, que se suba, bienvenido. ¿Cómo le dijo el Fover for Daga? Así como es bueno en las cámaras, que se suba. Pero así, de esta manera, es como busca hacer esta alianza. Los dos hombres que estarán en la lucha por el megacampeonato en Triple Manía van a hacer alianza para medirse con los perros del mal. Ellos pidieron eso. Aquí se está cumpliendo. Rumbo a Verano de Escándalo. Ahora, Roberto, son 2 contra 5. Pero mira quiénes han llegado. Está Rayo, está Bravito y quieren cobrar venganza después de lo que fue la semana pasada. Otra vez ya se salió de control esto. Rodia